Zaczęło się tak. Pewnego dnia osiadłam. Zapuściłam korzenie. Miałam swój dom, no może nie do końca mój, bo wynajęty. Własny kawałek łąki udający ogród, pośrodku której rósł rozłożysty dąb, kierując ku niebu swoje pokiereszowane ramiona. Za łąką widać było nierówne wstęgi pól uprawnych, rów melioracyjny, pretendujący do miana rzeczki i dalej aż po horyzont wijące się pasmo dróg przelotowych, na których jak w ukropie od rana do nocy uwijały się samochody. Codziennie wieczorem zastygałam z kubkiem herbaty w dłoniach na tarasie, patrząc na dramatyczne dogorywanie słonecznej kuli na granicy horyzontu. Wtedy przypomniał mi się mały książę. I pomyślałam, że powinnam mieć swoją różę, bo taki ogród bez królewskiej rośliny jest jakiś oszukany. Nigdy nie byłam dobrą ogrodniczką. To też sporo czasu mi zajęło, zanim się zdecydowałam na odpowiedni kwiat w pobliskim centrum ogrodniczym. Tysiące uwięzionych za metalową siatką róż wyciągało do mnie bezgłośnie swoje ramiona. Wstydliwie, prawie ukradkiem dotykałam aksamitnych płatków, badałam jędrność łodyżek. Poświęcałam im uwagę, wiedząc, że robię im płonne nadzieje, że wyjadę stąd tylko z jednym kwiatem. W końcu się zdecydowałam. Wybrałam średniej wielkości roślinę, ani szczególnie ładną, ani brzydką, nie starą, nie zbyt młodą. Będziemy do siebie pasować, pomyślałam. W domu w garażu znalazłam mocno zużyty szpadel i tępym ostrzem wygrzebałam dziurę w tłustej glinie tuż przy tarasie. Posadziłam moją herbacianą różę, przydeptałam rozpulchnioną glebę, obficie podlałam wodą za pomocą zakupionej na tę okoliczność plastikowej konewki i powiedziałam: masz tu wszystko, co jest potrzebne do życia. Ziemię, powietrze, deszcz i słońce, noc i dzień. Żyj, radź sobie. Szybko zapomniałam o swojej róży kupionej dla kaprysu. Mówiłam, że marny ze mnie ogrodnik. Któregoś dnia, gdy po kolejnym długim wyjeździe wróciłam do domu, zastałam martwy, sterczący kikut. Bez trudu wyciągnęłam suchy badyl z ziemi i rzuciłam go na stertę skoszonej trawy w kącie ogrodu. Zwierczałe łodyżki spoczywały na niej jak na śmiertelnym łożu, suche pąki, którym nie dane było na dobre rozkwitnąć, wystrzeliwały martwymi powiekami płatków w niebo. Wiatr poruszał i szeleścił rdzawymi jak zaschnięta krew listkami. Smętnie to wyglądało. Poczułam się niezręcznie, ale niektórych rzeczy nie można w życiu cofnąć. Choćby czegoś tak banalnego jak śmierć herbacianej róży. Nazajutrz po przebudzeniu skierowałam pierwsze kroki do ogrodu. Ona ciągle tam tkwiła na stercie trawy jak niemy wyrzut sumienia. A czego się spodziewałam? Że zniknie? Pomyślałam poirytowana. Codziennie na świecie umierają miliony ludzi. Tryliony roślin powtarza swój cykl życia i śmierci, gaśnie tysiące gwiazd. A ja rozkliwiam się nad losem jednej uschniętej róży? Jakaś paranoja. Poszłam do pracy, starając się więcej o tym nie myśleć. Jednak wieczorem nie mogłam dalej udawać, że mnie to nie obchodzi. Czułam wręcz, jak martwy kwiat przyzywa mnie do siebie. Nie mogłam dłużej tego znieść, przy okazji myśląc, że w najbliższym czasie kłania mi się wizyta u psychiatry. Z irytacją schwyciłam badel za kruche ramiona, wyschnięty korzeń umieściłam w otworze, przysypałam na nowo grudkami gliniastej ziemi. Doprawdy, co ja wyprawiam. I wtedy coś we mnie pękło. Utuliłam delikatnie moją różę i bez większej nadziei zaczęłam szeptać słowa przeprosin. Za zaniedbania, brak empatii, za egoizm, za to, że tak daleko mi do ideału. Za wszystkie popełnione w życiu błędy. Z potokiem słów popłynęły łzy, które niosły ulgę. Rozejrzałam się wstydliwie, czy sąsiedzi nie są świadkami niecodziennego widowiska i mocno zaniepokojona własnym zachowaniem udałam się do domu. Długo brałam prysznic tego wieczora. Dźwięk spadających na moją głowę kropel zagłuszył pomruk nadciągającej burzy.
Po chwili strumień wody obmywający moje ciało znalazł wspólny rytm z gwałtownym deszczem bębniącym o parapety okien. Po długiej porze suszy front gwałtownie się załamał, przynosząc upragnione opady. Ukojona szumiącą melodią spałam tej nocy z ufnością noworodka. Następnego poranka dotarłam spóźniona do pracy. Deszcz padał całą noc i dzień. Późnym popołudniem wyjrzało zza chmur blade słońce. Gdy wróciłam do domu, ujrzałam moją różę obsypaną tysiącem drobniutkich listków, którym śpieszno było na świat. U jej stóp, jak stara, niemodna sukienka, ścielił się dywan rudych blaszek liści. Wiatr porywał je pojedynczo, figlował z nimi, zwodził, a gdy już nabierały zaufanie, coraz odważniej szły z nim w pląsy, jak cyniczny kochanek, obracał je w pył bezlitosnym podmuchem. Patrzyłam zdumiona na swoją różę. Miałam wrażenie, że się do mnie uśmiecha. Wtedy prawdopodobnie po raz pierwszy pomyślałam o sprawie.